seger banget. Hari ini saya ada di kawasan perkebunan PTPN 8 Sukawana, Parongpong, Bandung Barat. Kita hari ini mau mengakhiri akhir tahun di puncak gunung dan perkebunan teh yang indah banget di sini. Nanti untuk teman-teman yang mau informasi harga camping di sini, silahkan cek di deskripsi video saya ya. Oke, nanti juga saya akan mengabadikan suasana di sini seperti apa dan tempat camping kita di mana. Oke, sampai jumpa lagi di kesempatan selanjutnya. Tempat camping di Bandung sangat beragam dan tersebar di beberapa lokasi. Mulai dari tempat camping murah untuk keluarga sampai tempat camping dengan fasilitas bintang 5 atau lebih dikenal dengan glamour camping. Pada kesempatan kali ini saya akan merekomendasikan salah satu tempat camping di Bandung yang asik, pemandangan yang bagus, dan atmosfer yang menyegarkan. Lagi naik apa? Goyang-goyang. Goyang-goyang. Nama tempat camping di Bandung yang murah ini adalah Telaga Warna, yang lokasinya berdekatan dengan Villa Merah Perkebunan Teh Sukawana, Parongpong, Bandung Barat. Untuk teman-teman yang mau mencoba berkemah atau camping di Telaga Warna ini, cukup mengeluarkan uang sebesar Rp17.500 per orang. Walaupun nampak sederhana, namun fasilitas yang disediakan di Telaga Warna ini cukuplah lengkap. Mulai dari musola, toilet, dan kamar mandi umum yang lokasinya tidak jauh dari tempat berkemah. Jangan lupa untuk terus mendukung channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih, sampai jumpa lagi di kesempatan selanjutnya.